Kalaallit eqqarsartaatsimikkut innarluutillit Danmarkimi paarineqarnerannut tunngatillugu suliami Lolland Kommunip akiliisussanngortinneqarnini Eqqartuussiviit Qullersaannut ingerlateqqippaa. Det kommer vi til at anke. Aalajangiineq ingerlateqqissavarput. Inuugujoq, Avannaata Qimussersuaraata ingerlanneqarnerani qimussersuaranngortoq matumani Qanoruumi paasisassatta ilagissavaat. Ullumikkut pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Kalaallit eqqarsartaatsimikkut innarluutillit Danmarkimi paarineqarnerannut tunngatillugu suliami Lolland Kommunip akiliisussanngortinneqarnini Eqqartuussiviit Qullersaannut ingerlateqqinniarpaa. Akiliinissarmi Namminersorlutik Oqartussat aamma naalagaaffiup akornanni akilerneqartariaqartoq Lollandip Kommuniani borgmesteri isumaqarpoq. Angutip kalaallip eqqarsartaatsimigut innarluutillip pineqaatissinneqareernermi kingorna saassussisimasup paarineqarnerani Lolland Kommunip akiliisussanngortinneqarnera Lollandip borgmesteriata akueriumanngilaa. Det kommer vi til at anke. Aalajangiineq ingerlateqqissavarput. Vestre Landsretip Lolland Kommunianut akiliisussanngortitsilluni aalajangiinera pillugu borgmesteri Holger Skov Rasmussen taama erseqqissutigisumik nalunaaruteqarpoq. Saassussineq pivoq Lollandimi inissiisarfimmi matoqqasumi Kofoedsminimi angutip kalaallip kommunerisamini Kommuneqarfik Sermersuumi pinerlussimanini pineqaatissiissutigalugu tassani inissiisarfimmiitinneqarnerani. Men så kan det jo ikke være rigtigt, at når en borger så begår ny kriminalitet, at så kan Grønland fralægge sig ansvaret. Ilumoorsinnaanngilaq innuttaasup inissiisarfimmiitsinneqarnermini pinerloqqinnerani Kalaallit Nunaata akisussaaffimminik qimarratiginninnissaa oqarlunilu. Uagut taanna innuttaasorujunnaareerparput pissutigalugu innuttaasoq Sermersuup inissiisarfimmiititaa Danmarkimi inissiisarfimmiinnermini pinerlummat. Suliami aningaasartuutit saniatigut Lolland Kommune 2,4 millioner koruuninik Kommuneqarfik Sermersuumut akiliissasoq Vestre Landsretip aalajangerpaa. Suliarli aalassatsitsisoq Kalaallit Nunaata pisuussutiginngikkaa Holger Skov Rasmussenip erseqqissarpaa. Innuttaasummi immikkut nakkutigisariallit isumagisariallillu Kalaallit Nunaanni inissiisarfinnut assingunngitsuni inissiisarfinniitsinneqarneranni Danmarkip nunarput ikiortariaqaraa taanna isumaqarpoq. Aalajangiussaq Lolland Kommunip Eqqartuussiviit Qullersaannut ingerlateqqinniarlugu maanna qinnuteqarniarpoq. Pineqaatissinneqarsimasulli paarineqarneranni akiligassaq kommuninit akilerneqarani Namminersorlutik Oqartussanit naalagaaffimmiillu akilerneqartariaqartoq aamma isumaqarluni. Det er ikke fordi, jeg hverken bebrejder Sermersooq Kommune eller det grønlandske selvstyre noget i det her. Imaanngilaq Kommuneqarfik Sermersooq imaluunniit Namminersorlutik Oqartussat suliami assuarigikka. Innuttaasulli una nunat marluk akornanniitsinneqarneranni kommunit sorliit akiliisussaanersut iliuuseqartussaanersullu pillugu isumaqatigiissut pineqartoq. Suliap ilumut ingerlateqqinneqarsinnaaneranik aalajangernissaq ukiup ataatsip missaani sivisutigisinnaavoq. Holger Skov Rasmussenilu utaqqinermini danskit naalakkersuisui suliami pineqartumi inatsimik allanngueqqullugit kimigiiserfiginiarpai. Kommuneqarfik Sermersuup suliaq naammassivitsinnilu oqaaseqarnissani kissaatiginngilaa. Qulimiguulik una Narsamut sapaatip akunnerata siuliani pingasunngormat tikittoq aallaamik eqqarfigineqarpoq. Air Greenlandip qulimiguuliutaa H155 qulingiluanik ilaasoqarsinnaasoq Narsami heliportimiit ippassaq aqqusinikkut umiarsualivimmukaanneqarpoq. Nutaarsiassat naatsut maanna takusaqarfigilaariartigit. Qulimiguulik H155 iluarsaatariaqalersimasoq uani takuneqarsinnaalluarpoq. Taanna Narsami qulimiguullit mittarfianiit aqqusinikkut ippassaq umiarsualivimmukaaneqarpoq. Qulimiguulik Nuummukaallugu iluarsaaneqassasoq Air Greenlandimi avammut attaveqaatilerisoq Inga Dora G. Markussen oqarpoq. Iluarsaaneqareeruni atorneqaqqilersinnaasoq naatsorsuutigineqarpoq. Air Greenland qulimiguulinnik H155-inik taaguuteqartunik arfinilinnik ingerlataqarpoq. Qulimiguulik H155 alla Kujataani silaannakkut timmisartuussinermi atorneqartussaq aqagu Narsarsuarmukartinneqassaaq. Soorlu uani takusinnaagissi sikorsuit Kujataani nunamut tutaqqangajapput. Qaqortup kujasinnerusortaani suli sikorsuaqarnerulluni. Tamanna Royal Arctic Linep nioqqutissanik nunaqarfinnut pajuttuiniarneranut eqquivoq. Nanoq Arcticap Qaqortumiit Nanortalimukarnera kingulleq akunnernik 14-inik sipisussuseqarpoq. Naninginnaasumik nalunaaquttap akunneri arfinillit ingerlavigineqarsinnaagaluarpoq. Kujataani illoqarfinnut aqqusaarnerit tamarmik kinguaatorfiusasut Qaqortullu Kujataani nunaqarfiit tikinneqarsinnaajunnaaqagallartut Royal Arctic Linemiit aamma ilisimatitsissutigineqarpoq. Air Greenlandimi pisut uterfigeqqissavagut. Air Greenlandip Danmarkimut timmisartuussisarnerani Københavnimi Kastrupip mittarfia ullumikkumiit kisimi isumalluutaajunnaarpoq. Tassami ullumikkumiit Jyllandimi Billundimiit Kangerlussuarmut aqqut ammarneqarpoq. Billundillu mittarfiani ullumi tamanna nalliuttorsiutigineqarpoq. Air Greenlandi Billundimiit Kangerlussuarmut sapaatip akunneranut ataasiarluni timmisartuussisassaaq. Danmark Issittoq pillugu aallartitamik nutaamik toqqaavoq. Toqqarneqartorlu danskiuvoq. Danskit naalakkersuisuisa kunngeqarfiup Issittumi soqutigisaa pillugit aallartitaqarneranni aallartitaq Issittumeersuusariaqaraluartoq nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt isumaqarpoq. Issittoq pillugu aallartitassatut toqqarneqartoq Tobias Elling Rehfeld Danmarkip Afrika Kujallermi aallartitaqarfianneersuuvoq. Taannalu naalagaaffeqatigiinnit Issittoq pillugu aallartitat tallimassaraat. Taassuma 2019-imili Issittoq pillugu aallartitaasoq Thomas Winkler taarserpaa. Danskit naalakkersuisuisa kunngeqarfiup Issittumi soqutigisai pillugit aallartitaqarneranni aallartitaq Issittumeersuusariaqaraluartoq nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt isumaqarpoq. Danskit nunanut allanut tunngasunut ministeriat Lars Løkke Rasmussen naalakkersuisut kiap aallartitaasariaqarneranik kissaataannik qaangiiginnarsimasoq Vivian Motzfeldt KNR-imut mailikkut allappoq. Naalakkersuisut tungaaniit Issittoq pillugu aallartitaalertussamut atatillugu qanoq isumaqarnerput oqaatiginikuuarput. Nunanut allanut tunngasunut ministeri oqaluuteqqissaarparput Lars Løkke Rasmussenillu apeqqummut ersarissumit itigartippaatigut. Vivian Motzfeldtip oqarnera naapertorlugu danskit naalakkersuisuisa Savalimmiut Kalaallit Nunaatalu suleqatigalugit ataatsimoortumik Issittoq pillugu periusissiorusunnerat tamatumalu saniatigut Københavnimi nunanut allanut tunngasunut ministereqarfimmi Issittoq pillugu aallartitamik danskimik inissiinerat imminut akerleriipput. Kunngeqarfimmi Issittoq pillugu aallartitamik toqqaanermi kunngeqarfimmi Issittormiortatuaat toqqaanissamut apeqqummik tusaaneqannginnerat imaluunniit ilaatinneqannginnerat arajutsisassaanngilaq. Danmarkip immaqa Canada Australialu ilikkarfigilaarsinnaavai taakkunanimi atorfinnut pingaaruteqartunut nunap inoqqaavineersunit aallartitaqartoqarsinnaavoq. Nunani allani nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut, siullermik Mexicomi pisut saqqummiutissallutigit. Mexicop avannaani USA-mut killeqarfiup eqqaani Ciudad Juárezimi nunasinianut inissiisarfik marlunngornerup unnuaani ikuallammat inuit 39 ajunaarput inuillu 29 ajoquserlutik. Mexicomi oqartussat taama paasissutissiipput. Ikuallanneq sumik aallaaveqarnersoq Mexicop præsidentiata marlunngormat ima nassuiarpaa. Esto tuvo que ver con una protesta. Nunasiniat akerliussutsimik takutitsinerannik aallaaveqarsoraarput. Paasisimavaammi aallarunneqartussaallutik nuunneqartussaallutillu. Akerliunertillu takutinniarlugu innanngaviit matup nalaanut iliorariarlugit ikuallassimavaat. Nunasinianut inissiisarfiup iluaniit mobiilikkut assilisani takuneqarsinnaavoq illup ilua pujortoq. USA-mi nunasiniat Mexicomi aatsaat taama amerlatigisut USA-mut killeqarfiup eqqaaniinneranni ikuallanneq pisoq USA-mit Mexicomillu nalunaarutigineqarpoq. Aqqusinermit tuniniaasut politiinit tigusarineqarlutik utaqqiisaagallartumik inissiisarfimmiittut nunasiniat peqatigalugit ataatsimut inissinneqarsimapput. Inuit 200.000-init ikinnerunngitsut qaammatit tamaasa unioqqutitsillutik USA-mut iserniartarput. Taakkulu ilaat qimaasutut pineqarnissartik pillugu qinnuteqartuusartut Ciudad Juárezimi inissiisarfimmi inissinneqartarput. Gassimik pilersuinermi ruujorit Nord Stream 1-ip aamma Nord Stream 2-p siorna Bornholmip kangiata tungaani putunerisa kingorna misissuinissamut russit misissueqataajumallutik siunnersuutaat Naalagaaffiit Peqatigiit isumannaallisaanermut siunnersuisoqatigiivisa itigartitsissutigaat. Rusland, Kina, Brasilialu isumaqatigiissutissamut siunnersuummik kisiartaallutik akuersipput. Isumannaallisaanermut siunnersuisoqatigiinni ilaasortat sinneruttut 12-uusut taasinatik. Isumaqatigiissutissamik siunnersuut akuerineqassappat ilaasortanit ikinnerpaamik qulingiluaasunit isumaqataaffigineqassaaq. Ruslandilli, Kina, Frankrig, USA tuluillu nunaat taasinngimmat siunnersuut itigartitsissutigineqarpoq. Naalagaaffiit Peqatigiinni Ruslandimit ilaasortaatitaasup ataasinngormat taasititsinerup kingorna ima qisuariarpoq. И сегодняшнее голосование со всей очевидностью подтвердило. Taasititsinerup ersarissumik uppernarsarpaa nunat killiini suleqatigisarsimasagut isumaqartut qanorluunniit iliorsinnaallutik kinguneqartinneqarnavianngitsullu. Kaa, eqqaaginnarlugu ittuulertarpunga. Naa, taama amerlatigisuni appinnikuunngisaannarpunga. Taama nipilersortartoq Josef Tarrak Petrussen oqarpoq. Taannami ukiut tamaasa ingerlanneqartartumi Roskilde Festivalimi aasaru siullerpaamik appisimaartussanngorpoq. 24-nik ukiulik Josef Tarrak Petrussen maannakkut Danmarkimiittoq aasamut Roskilde Festivalimi appissamaarpoq. Pissanganaq, qilanaarnaq assut. Roskilde Festivalilu ukiut tamaasa Danmarkimi ingerlanneqartartoq Europap avannarliini festivalini annerpaavoq. Aasat tamaasa inunnik 100.000-inik ikinnerunngitsunik peqataaffigineqartarluni. Kaa, eqqaaginnarlugu ittuulerpunga. Naa, taama amerlatigisuni appinnikuunngisaannarpunga. Immaqa, annertunerpaaq qassimi. Naluaraluunniit kisianni annertunerpaaq Kalaallit Nunatsinni ukua appisimaarfiit anginerpaat kisima appisimaarnikuuvunga. Soorlu Katuaq, Inussivik, soorlu tamakkukuissu. Kisianni taama angitigisumik misigisaqarnikuunngisaannavippunga. Taava pissangaqaanga naluara qanoq iliussanerlunga. Roskildemi kingullermik 2019-imi festivalertoqarmat kalaallinik appittoqarpoq. Tassani Nanuukkikkut nipilersortuullutik. Josef Tarrak Petrussenillu kalaallinik appittoqartalernerunissaa kissaatigaa. Nalunngilara soorlu kalaallit Danmarkimiittut amerlaruloorput taama soorlu periarfissamik tunineqartarpoq soorlu 1. augustimi immaqaluunniit assigiinngitsunik kalaallit illuanni kisianni ungima appisimaartarfiit angilaartunik kalaallinik takusaqarpiarneq ajorpugut. Kisianni uffa massa kalaallit maani takkullaqqitsigisut soorlu. Arlaat kalaaleersussappat maani Danmarkimi taava tapersersuillaqqittorujussuuvugut. Josef Tarrak Petrussen 16-inik ukioqarlunili erinniamini tusagassiuutinilu kalaaliussuseq nunasiaataasimanerlu ammasumik eqqartortarpai. Aasaruli festivalimi appileruni tamakku pingaarnerpaatut inissisimanngillat. Kisianni siunertaralugu immaqa nipilersuusiakka tusaatinnissaa, nuannisarnissaa. Kisianni soorunami nipilersuut imarisai taakkua eqqartortarakkit. Soorunami pinngitsoornani ilaassaakkit. Inunnut 100.000-inik ikinnerunngitsunik kajumissutsimik sulisut ilanngullugit 130.000-ingajannut appinnissaminut piareersalereerpoq. Så annikikkaluartoq kisianni eqqarsaatigilereerpakka, qallunaatut oqalussaanga, kalaallisut oqalussaanga. Soorlu qanoq tusarnaartut attaveqaqatigissavakka, appisimaaruma soorlu. Taanna aamma ila uanga arlaannik appisimaassagaangama arlaannik soqartitserusuttarakku uunga imaattikkusunneq ajorakku kisima appisimaaginnariarlunga taava ingerlallunga. Kisianni arlaannik soorlu plusserilaarusunnartarluni. Kisianni suli eqqarsarujoorpunga naluara qanoq susoqarsinnaassanersoq, suna soorunami taakkuninngaanniit qanoq periarfissaqartigivunga, qanoq susinnaatigiunga soorlu. Taamali angusaqarumaarluni upperiuaannarnikuullugu oqaluttuarpoq. Pisinnaallutik paasitilaarlugu Upperiuaannarnikuuara immaqa appissallunga Roskildemi. Immaqaluunniit uunga imaattoq imminut salluffiginikuuvunga. Soorlu imminut salluffigilu. Appikkumaarputit sumi tamaani, Roskildemi appissaatit ila imminut upperinngikkuma, upperinngikkukku nalunnginnakku pimooruppallaarnaviarnagu, immaqaluunniit angunaviarnagu. Roskilde Festival juunip 24-aniit juulip aallaqqaataata tungaanut pisussatut pilersaarutigineqarpoq. Sisimiuneersoq Uno Borup tassaavoq Avannaata Qimussersuaraani Sisimiuni ullumi ingerlanneqartumi ajugaasoq. Taanna peqataasuni quliusuni minutsini 24-ni ingerlareerluni apuuffissamut apuuppoq. Erfalasoq qorsummik qalipaatilik nalunaaqutaq pingasunut qiteqquttorlu amuneqarmat qimmit pituuttaat sukanneqarput. Minutsilu qaangiummat qilerussaarneqarlutik. Oqummiannguup tassaninngaanniit aallarmata tamarmik ajunngitsumik aallarput. Niviarsiartatuaallu Saqqameersoq Iinarut Eriksen Nielsen siuttuugallarluni. 8,9 kilometerit missaannik isorartussutigisumut nunakkoorlutik tatsikkoorlutillu ingerlareernerini Uno Borup Sisimiuneersoq etsinngorpoq. Tulliulluni Sisimiuneersoq Kaapa Petersen Geisler nummer to-nngorluni. Ilulissaneersoq Kali Tobiassen nummer tre-nngortoq. Meeqqat qimussersuaraat ukioq manna ukiuni qulinngortorsiorpoq. Taakkulu sukkaniunnerini malittarisassat malillugit tallimalisartussaallutik. Avannaata Qimussersua tassa inersimasut sukkaniunnerat arfininngorpat aprilip aallaqqaataani ingerlanneqassaaq KNR-ikkullu toqqaannartumik aallakaatinneqassalluni. Tamakkuuppullu ullumikkut takutissinnaasagut. Avannaatalu Qimussersuaraa arajutsisimagukku takoqqikkusukkukuluunniit KNR.gl-ikkut takoqqinneqarsinnaanera eqqaasitsissutissavara. Silassamut ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq, qujavugullu isiginnaarassi, unnussiorluarisi.